Vy už ty vany jako nemáte, jo, mi chcete říct. Ale prosím vás, vy jste je prodali hned druhý den? No, tak to fakt dík, to je skvělý, díky. Prdeli. You have problems? Jo, I have problems. What problems? I need 150,000 crowns for bed ones, ty vole. That is no problem. Co? Credit card. You would give us 150,000 crowns, jo? To mi chceš namluvit, jo? Yes. But I don't want middly. Co? No middly, nevermore. I want girls. No tak to ne, to asi nepůjde, chlapče, to nevím teda. And you give us 150,000 crowns then? Yes. First bed one complete and then maybe will be one girl, okay? 2. Co? 2 girls. Tomorrow. Tak to už se nějak vyskakuješ, opravdu, ale to přeháníš. Tady nejsem žádná. Okay, good.